Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, welcome sa tuyang programa. Aldaw kitang ngunyanin Biyernes, Petsa 23 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, ang Maha Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, asin ang programang man ini ana para sa mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang tabang ora mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon na Biyernes, partner. Partner, mainit-initan sa tuyang pag-uulayan ngunya na pagkahapon. Hulita, seryoso ini partner, ini manungod sa mga kolorom na lunadan digdi sa Bicol Region. Pirmi man na mainit-init ang mga irestorya, maski nga ni malipot ang aircon digdi sa studio. Kinakaipuan, Alagad ang mga partner, temata, mainit. pirming mainit-init. Correct. Lalo Aside- na ang kapita mainit-init. Ayan, good afternoon sa mga parantabay niya tungo niya na pagkaldaw. And syempre partner, hulit ang pag-uurulayan ta kolorom ining mga lunadan na nagbabiyahing Manila to Bicol. Siring man aramon ta kung ano ang mga programa ngunyan kan LTO Legazpi. Tama-tama, ini ang saro sa mga ahensya na dakula ang papel na ginagampanan lalo na sa parte kan mga commuter, mga motorista, mga biyahero. And syempre partner, kung ano ang sa indang mga pigpapautob, lalo na ngunyan na nasa irarong kita kan pandemya. Kaya antabay kamo, tuto kamo mga kabarangay, mga kababayan na Bicolano nin huli, tama kabuluhan, asin pano, nin sustansya ang magiging erestoryahan sa programa, ngunyan aldaw nin Biyernes. Kasabay ta ngunyan mga kaaksyon, ang chief kan LTO Legazpi, dahil iba mga kaaksyon, si Mama Feli Mendoza. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Feli. Diyos maray na hapon man sa bagayon na istasyon ning Action Co Center. Ayan. Salamat sa pag-imbitar sa kuya. At least makapagtao o makapag-share man ako ning mga diit na updates kan sa muyang ahensya na daing iba ang Land Transportation Office, Ayan. Region 5. First time ni Ma'am Feli sa tuyang programa, kaya i-welcome ta siya ni Dakula. Maliputo. Kaya sa liwat tabi, Ma'am Feli, makiistoryahi daw po kami kung kumusta po ang programa kan LTO Legazpi. Ano ang mga pinagkakaabalahan ngunyan, partner? Lalo na partner ta medyo gabus bagan opisina ngunyan, bakong normal eh. May mga opisina nga ni na lockdown eh. Correct. Kumusta ang LTO? Well, sa kabuuan, ang LTO Region 5 sa pamamayon ni Director Francisco Ranches, igwa po siya ng mga mandato man sa mga district offices ng LTO digdi sa Region 5 na talagang samuya pong susundon ang tulong mandato kan LTO. Number 1, ang pagpadagos na pagrehistro kan mga sasakyan, lalo na itong mga medyo haloy-haloy na po na dahil nakakanamit ng rehistro kan sa indang mga sasakyan. Ikaduwang mandato ang pag-renew as in pag-issue ng mga driver's license. And ikatulo, ang pag-enforce po duman sa mga violators. So mga day nagsusunod kang Republic Act 4136. Opo, nababanggit mo po, Chief, itong manod sa daing nakaparehistro. So meaning, pag daing napakarehistro, daing prangkisa, kolorom po yan. Sa parte, igwa po kaya kita ni mga pigapod na classification kang sa tuyang mga motor vehicles. Igwa kita ni pigapod na for hire, igwa kita ni pigapod na mga private vehicles, igwa kita ni pigapod na government. Since ang sa tuya pong topic ko niyan is more on colorum, ini po baga sa pigapod na mga for hire. Opo. So once na ang sarong sasakyan dai nagrehistro, Automatic po. Gustong sabihon, Chip, ang sarong auto, kung dahi ka rehistrado, dahi kang karapatan na magpasiring sa tao kang tinampok. Hindi. Yes po. Absolutely wara. For hire, Yeah. itong mga nagakuan ng mga pasahero. Dahi, maski pribado, partner. Maski pribado. Okay. Maski pribado. Alimbo, Dapat malinaw arong yan kang sa- bikulo mo, oo. arong kang bikulo mo. Okay. Dahi ka nag-renew, dahi ka nagparehistro, dahi karapatan ng bikulo mo na Na magparabalag-balag magbiyahe. Oo. Yes. sa tinampok. Pero that is Opo. only for engine na vehicle. Yeah. Okay. That is, dapat ang sa tuya pong mga sasakyan, rehistrado. Or else, ini po, mabalga sa violation, or ma-violate po siya under section 1, which is unregistered. Ini po, Halimbawa, base- Chip, Yes po. halimbawa, so auto, bako rehistrado, pero so nagmamaniho, may lisensya. Still, may igwang violation. Still may violation. Oo, kasi dapat partner. So, dahil nangangahulugan na may lisensya ka,
Dapat partner, both the vehicle and the driver dapat lisensyado and Kasi- kompleto ning dokumento. Yes Tama. po. Kasi yan po ang stated sa ano yan, Republic Republic Act 41. Ito man na sa for hire na nami-mention ni Chief, duman yan sa LTFRB. So mga pampasahero, pag day kang nakapag-renew man kan lisensya kan prangkesa, day ka man dapat magbalag-balag o Correct. day kang prangkesa, Kasi day ka man that dapat is mamasahero. color. Oo, separate That is coloro. kaya ang ano kang LTFRB and LTO. Those they are attached agency. Igwasin din ng separadong mga pag-iimposar, di ba? Yes Tabi po. chip. Actually, ang LTFRB, sinda po ang nag-i-issue ng mga franchise. Franchise. Opo. Digdi po baga sa mga sasakyan magpuon sa mga taxi, jeep. While Buses. ini po ng mga tricycle, ang nag-i-issue po kaya is local government. LGU, opo. Yeah. Ma'am, LG. sundan ko lang, Chief, ano? Maliban sa dai po nin halimbawa daing rehistro, daing karapatan na magpasiring ang auto sa tinampo. Yes po. Ano pa ang mga kasi kung minsan may mga auto na daing side mirror na sa tinampo. Oo, Daing kulang ang mga- ilaw, daing ilaw na sa nagbabiyahe sa tinampo. Violation pa din yan. Dapat Yes, kaya, opo. pag kung ano Violation ang po pig-design dyan sa auto mo yan, dapat kompleto ka Kompleto. antes ka magbiyahe. An marauton partner kung daing driver na sa tao Ang dadalagan, ano. Chip, tabi, kumusta ang monitoring tabi kan LTO pag-abot tabi sa arod kaya na iguaning kolorum, although LTFRB ang nagaano, so parte an LTO. Well, pag-abot po sa LTO, kami po nasa enforcement. Sa ngunyan, lalo ming hinigpitan dahil siyempre, lalo na napipatupad kang sa muyang opisina ang roadworthiness and then safety kan sa tuyang mga mananakay and then hindi po na mga nasa transport. So, ang samuya pong regional director talagang tinauan ng kanya-kanyang trabaho ang sa tuyang mga enforcement, trabaho and then assignment. So, ngunyan po naka-deploy po sinda sa kanya-kanyang point. So, lalo na po ang LTO Legazpi na dati day po kami ning enforcement. Opo. So, ngunyan po, tinawan na po kami ning kapahintulutan kang samuyang regional director na kami po tinatawanan ng permiso na mag-enforcement. Okay. Okay. Sundan ko yan, Chief. Siring tamay enforcement kuha na kamo. Pag-abot sa mga unregistered vehicle, pira po ang nadakupta na, as in, ano po ang pinalidad kaya? Okay, sa ngunyan, day ko po may tatao ang pinakasakto na figure. But ako po ang masasabi ko, dakulon po. Naglangkaw po. Ayan, naglangkaw man siyempre dahil siyempre dakol na kita na nagmo-monitor kan sa handang status kan sa handang mga rehistro. And then, yung multa po kay ni, if ever nagkita madakop na unregistered, that is total of 12,077.60 Alangkaw na pesos. partner. Tapos ano yan, Alangkaw pigi-impound yan? Pag unregistered? Actually, ang unregistered, that is impoundable. Impoundable. Opo. Opo. Chip, kan mga nakaaging aldaw na iling kung may mga babae kitang enforcer, ano, may mga dinunugang kitang babaeng enforcer, mga nakasexy, mga magayon, aralangkaw. Ano ini Chip tabi? Naging epektibo ba ang pagbubugtak ng mga sexy bod aralangkaw na mga enforcer na babae? Day man daw partner, dakulugod ang aksidente. Nagpapadarakop lugod niya tanga niyang makaano ano tabi ang naging magayon na epekto kay ni. Ang magayon na epekto kay ni dahil siyempre pag nakahiling lalo na sa yung mga drivers, nahiling nindang igwa kita ni mga lady enforcers, yan ang pagkakataon na nag-slow down sa yung mga drivers. So, napapalingon sila. Dahil daw nagkukos lugod ng disquido. Actually, dayman. Okay. Mga smart driver man ang mga minagayonon yaon. ang Or baka ano, biglang kasi nararautan auto, sige na sa ng busina. Sige, imbes na mapaspason, Slow regulated ang down. senda pong regulated lang ang sendang padalagan. Okay. Paano tabi ini-chip ng mga nagbabiyahe from Manila to Bicol? Ano ang ruling tabi kan LTO? Ang ruling po kan LTO, igwak po kita dyan ng checkpoint sa boundary ni Region 4 and Region 5. So, dyan po baga sa Del Gallego, igwak kita dyan ng checkpoint na kairibata po ang iba-ibang ahensya, let's say PNP, LTFRB, and then sa DOH yata, plus the LTO. Kami po, kami ang natauan ng talagang pamamayo sa pag-check kan sa indang mga ORCRs, and then ang sa indang prangkisa kung sino ba talaga kolorum or Yan bako. ang nadadalan tangon yung tabi chip. Iyan ang ginigibong na Yes po.
pagmo-monitor dun sa mga border ta. So, ayan, may mga enforcer, PNP, yaon man ang LTO. HPG. HPG, Kumusta yeah. man tabi, Chief? Naging facile ba? Smooth man? So, pag-implementar kay ni tabing mga ruling? Well, dahil sa pagtarabangan kang iba-ibang ahensya, mas napagayon ta po ang sistema ninhulita. Siyempre, iba-iba bagaan sa tuyang mga roles bilang ahensya ng gobyerno. So, iba nag-check kung tama ba ang seating capacity, nagko-comply kang IATF protocols, naka-face mask, naka-face shields, and then may ino-observe ba yung distance sa pag-upo, lalo na sa mga for-hire vehicles. Though sabihin ta po na for hire, pero tinatawan taman siyempre ng emphasis ito po na mga nasa private, nagagamit ni mga private cars. Okay. Opo. Chip, may nag-text sa kuya abang nag-urong-urong kita. Yes po. Nagahapot kon available na databi ang mga sticker. Sa kagura ano kahalagay ning sticker na ini napig kukuanin dyan sa LTO? Magpuon mo niyan na year 2021, dahil na po kita ning pigbabayaran Ayan. ng sticker. So meaning to Libre say, na ito. dahil po kita ning pigi-issue. Daing charge. Daing pigi-issue. Oo, dahil kitang pigi-issue. Inali So na Daing meaning, pigbabayadan because daing sticker. Yeah, Meaning, they inali po na ning duman, sticker. na-obserbar ko man talaga ito, Chip, duman sa pigi-release nindo, pigi-issue nindong resibo, wala na talaga duman ning sticker free. Yeah. So, both sa beyond partner, inali na talaga, por medyo, wala man talagang nai-release Sticker. ng sticker. i-check na lang po sa indang mga official receipt na upon payment. Pero that is gura ano zero po. kahalagay ning sticker na initabi chip sa bihikulo? Sa piglalaag bagayan. Ini po, saro ini sa mga determinant na ang sasakyan is registrado. Registrado for Yes this po. year. Kasi For may this nakalaag year. baga Kasi partner po, yan, 2020, 2020, 2021. Yes. Pero since na nagdidiit-diit po kita na piga-upgrade ang sa muyang ahensya, let's say sa computerization, igwa po kita ning mga sistema na nahihiling ta na lang sa OR kung ini po rehistrado or bako. Chip, ngunyan tabi na ipag-implementar na naman kan LGU, kan sa tuyang alkalde, ining day na muna pagpapaluwas itong mga below 18 years old. So, paano tabi ito, Chip, na 17 na nagkuha na ng student license, tapos day nindang ngunyan may ipapadagos, huli nga ni kaining pinaluwas na mandato. Ano Okay. tabi ang pwedeng gibuon So, mga nagkuha po ng student license? Opo, just like po sa NCR, hanggang ngunyan naka-lockdown sinda. Igwa na po ni pinaluwas ang samuyang undersecretary sa pangaran po ni Sir Galvante na ini po ng mga nagkuan ng student permit sa edad na 17, sinda po tinatauan ng konsiderasyon na halimbawa umabot sa punto na naalanganin, sinda po tatawan man siyempre ng tsansa na makakuha. So, ma-extender po kita kang date na pwedeng i-accommodar sinda. Yes po. Kumusta, Chip, ngunyan ang turnout kan mga nagpapasiring sa indong opisina, ngunyan tabi na iguan naman kita ning mas pinahigot na Nabawasan Oo, ang nabawasan nagpapasiring ba? sa Yes po, opisina? nabawasan po. Medyo nagdiit po kasi siyempre tarakot man sinda, and besides kami man talagang Nag-iingat man naman. nag-iingat man po kami. May magayon kamong programa, Chip, itong garo libre na theoretical driving. Yeah. Sa mga medyo gustong makanood magmaneho pero Mayong kapasidad na magbayad. dahing pambakal ki auto. Dahing kapasidad eh. Oo, day partner. Pero gustong mag-drive. mag-drive. Ano tabi ito? Paano Okay. maka-avail sinda tabi kan, Chip? Ini po, ang programang ini, iyo po ini sa piga-apod na driving enhancement course. So, ang driving enhancement course, iyo po ini sa programa na talagang comprehensively tatawan mining kaaraman ang sa tuyang mga future drivers. So, ang iba po kita ng mga kwalifikasyon na itinakda para sa mga applicants na ini. So, primero, iba po kitang memorandum, pigtatawan ta po ng priority, ini po ng mga indigents. So, talagang financially, dahil kapasidad na magbayad sa mga private driving school. Kasi araw taman po, baga kung gurano ang bayad, daw day ko po masasabi so sakto dahil iba-iba eh. So, sa muya po, uniform talagang libre yan. Ngunyan, igwa po kami ng mga website or igwa kami ng contact number, lalo na sa LTO Legazpi. Ini po, aapudan ini
And then Kan evaluate interesado na kan mga mag-avail. interesado po. Anong number po Anong ang mga number pwedeng po ang apudan? pwedeng apudan? Importante yan, hotline partner. Halimbawa ako, gusto kong mag-avail kan theoretical driving. Paano ang nga oo. maka-avail? Paano ako makaapot nin mga queries Oo. na dahil na And mo na paano ako maging magpasiring kwalipikado duman na maka-avail Okay. ako? Pero kung dito Chip, pwede taman I-check na atyan po niya. sa website ng LTO Legazpi. May website po ang LTO LTO yun. Legazpi. Igwa po. Tapos may cellphone number Cellphone duman. number. May nagasimbag man po time Yes, to igwa time. po. Igwa po. Igwa ning nagsisimbag. Actually, naka-undergo na kami ng almost 400 applicants. Wow. And then na-enjoy na po ninda na gamiton iyan para as a requirement. So para ining sila. 400 po nakapag kuya na. So far, so iba day pa. Siguro day tamara man process, kung ano sinda. ang mga rason. Dahil ini po napigtatao na theoretical driving course, ini po requirements na ini para sinda po magkaigwaning student permit. May magayon pa sinda partner na programa. An aram ko bako lang diyan sa opisina sinda nagsiserbi sa mga kababayan ta. Garo may plano pa sa Rachip na dayuhon ng mga isla, halimbawa Isla Rapu-Rapu. Ano apod Yes kaya po. itong We have mobile our outreach, outreach. program. Yan. So naka-schedule po kami sa Nito, Rapu-Rapu, asin Donsol. Maray iyan tabi Chip kasi sa mga din nakakabiyay pa si ring digdi na gusto man magkaigukan mga iyan na driving license. At saka At least kamo sa Rapu-Rapu ngunyan partner dahil mahiwas na ang mga tinampo. Oy, grabe ang Gulpinan motorsiklo. development. Grabe dan motorsiklo pero dahil mga lisensya. Yun po. So dadayuhon po nindo duman. Yes po. Naka-igwa na po kami ng set of schedules para sa mga lugar na ini. Hinahalat mi na lang po so approval and then so ibang Rapu-Rapu, requirements. Manito, Manito, Donsol. Donsol. Mga Yes. ararayong Natak ko lugar. nakasabay ang Donsol. Ang Donsol Sorsogon po, ano yan, base duman sa Coastal Red. area din. Bali po sa Kasi Red Legazpi Book. District Office ini. Yeah. Kasi sa by distance po ang sa tuyong i-consider, arani po ang Donsol sa Sa Legazpi. Legazpi, correct, correct. Yan po nakasurat yan sa samuyang Red Book. Red Book so sa Mapping. LTO manual po. Okay. Maisingit ko lang tabi Chip. Garo ngunya ng mga nakaaging aldaw partner. Gulpi ang naiiling kong mga nagbabike. Mga bikers, maisingit ko lang. Yan, Kasi, napapanahon yan partner. Siyempre, Ihapot mo talaga yan. arabo man magsarakay na sa mga public transportation kasi yaon niya. So, possible na transmission kan COVID. Ano tabi ang mandato kang LTO digdita? Medyo nagkakaigwa kita ning dakol na kaso ning Ang gusto mong sabihin Biscuito partner, na sa in involve dapat, ang mga bisikleta. kung halimbawa nagbibisikleta, sa in dapat pumosisyon sa parte kantinan po ang bisikleta. Ano Okay. tabi ang mandato, So, Chip? since ang bicycle is considered to be a slow-moving vehicle, igwa po kita And non-motorized, ano? Yeah, non-motorized or Dapat keep non-engine right, powered sa gilid sila. lang. Opo. Igwa po kita ng pig-assign baga sa tinampo na slow-moving lane. Duman po sa pinaka-outer lane, kung pwede, duman po ang sa indang lane na every time na lalo na sa mga nasa provincial road, dyan po talaga sinda dapat. So dapat ang lugar kan bikers sa gilid. Oo. pinakagilid Keep po. right sa pinakagilid sa natabi. Di alimbawa, Chief Pirming nasa tahaw. Mhm. Pagkatapos nabundol mo, sisay may kasalan mo niyan. So biker o so... So, lisensyadong tinam- driver. Well, dapat ano yan, so biker syempre. Ang may kasalan. Yes po. Oh. Kasi dapat paggamit ng tinampo, aram ta po kung saan kita mapwesto. Tama ka man palang Oh, partner. paano yan, Chip, kung self-serving na ni partner? Di ba? Paano Sabi tabi, ko na. Chip, kung Igo ang po kita PNP, kayan, igo syempre, kita ning ano kayan sa DILG guidelines. Diyan po stated kung saan po ma-situate ini po ng mga slow-moving Opo. vehicle. May- Pero paano tabi, Chip, na ang mga miyembro kan kapulisan, masyadong titaoan na gabos na obligasyon duman sa lisensyadong driver? Kasi kung minsan, igo man kita ng pigapod na defensive and offensive driving. Oo. Pero iyan dapat agihon mo na yan sa masusing investigasyon. Investigasyon. Opo. Kasi kung wara ka dyan sa tao kang tinampo, dahil diskwido, itong biker na to. Yeah. Oh. Kung iyan ang sitwasyon na kung o ang hapot si sang igong kasalan kung ang igong lisensyadong driver or so biker na nakayaon siya sa gitna ning tinampo. Well, para sa kuya, madali-dali kung simbago niya na ang biker ang igong kasalan. Okay, Chip. Hindi ba ang driver na na-involve sa aksidente dapat magsairarong garay sa training pag-drive?
Ikaw, partner. Masyado. Abay ko yan ka ng LTO. Hindi, Pag gapos- na-involve ka actually, sa configure yes, training It's, talaga. it's just purely an accident. Pero talagang kung mayo duman, di ba, Tabi Chip, ikaw masyado. Dahil, bakit Chip may kuhan ka ng LTO? Hindi, Na pag na-involve dati- sa Kasi configure bagon ko si training. Chip. Sige. Dati po, igwa kita ni pigapon na uplan disiplina. Oo. Pero ninhuli ta luminuwas ang JAW or Joint Administrative Order dated June 19, 2014. Silent na po subagay na ang mga nag-violate na driver ma-undergo man siyempre ning Malinawan sa imo, partner, ha? Kasi pag once na ika-lisensyado, uminagi ka na duman sa mga requirements. Pero namin may kan mga nakalipas kay arog kaan pag medyo nagbayular ka o na-involve ka iti-training ka girara. Ang nangyari Pero duman, ngunyan Tabi palanday Chip, na. ang nangyari duman, ang tinao kang ano kan PNP, kumbaga, bayadan mo na lang so damages kay itong bisikleta. Iyan, kaya kung minsan, igo mamagag kita ng pigapon ng mga human considerations. So, being considerate ako, partner. Kung madadaraman sa Na-involve nasa... ka partner sa aksidente? Being considerate ako, partner, I just make it simple. Sabi baga daw, when things gets complicated, back to basics, so madalian na sana. regaluan mo na sa nakibisikleta. So, Kung carbon madadara sa- fiber baga partner? Oo. Kasi Kasi carbon fiber na made na bisikleta. Ayaw ko ta- May nahiling ako, garuan 95,000 eh. Kasudma, iniling ko. Ay, kasi na mag... Chip, other than that, Tabi, ano pa ang mga programa kang LTO Legazpi, particular Tabi, digdi o sa, or in general, ano Tabi, na programa kang LTO para sa tuyang mga ano, kababayang Bicolano, kababayang mga drivers, ano Tabi? So, ang Samuya po na Regional Director, igwaman siya ng piglulunsad na proyekto sa ngunyan. Ang pigapod mi man in short na KSK o Kaligtasan sa Kalsada. So, ini po kabuuan, ini po talaga sa mga drivers na talagang dapat mag-iingat. So, katagod po kang proyektong ini, igwa kami ni mga launching, talagang nag-undergo po kami ng orientation seminars para talagang maraman ninda kung ano ang pinaka-essence ng lisensya, rehistro, as in enforcement. And then, besides po kaini, kami nagtataon ng mga leaflets, mga babasahon, tanganing every time nare-remind po ang sa tuyang mga tao or mga drivers na nagagamit kan sa tuyang tinampo. Not only the riding public, pero ini po ng mga nag-observe kan sa tuya pong komunidad pag-abot sa transport. Aram tamang po baga na pag-abot sa transportasyon, pero very basic po ini. Necessity po talagang ngunyan ang paggamit ng mga sasakyan. Ninulita, igwa po baga kita ng mga restrictions na pigtatao lalo na katakod kay ning pandemic. So, iyan po pigigting niya mo na mailunsad talaga ining KSK. Dahil ini po sa karahayan maninikan sa tuyang publiko. Okay. Ayun, klarado. Partner, ako, And- if-flex ko lang, partner, kasi ang LTO Legazpi talaga, partner, grabe ang improvement. Bako In lang terms yan. of services. Ako nga gusto kong umawon kasi bakong arog kan mga ibang opisina dyan naan sa indang mga customer. Naiinitan, nababalad. nakatindog, nakakaadat, nakababalad. Ang Abot ki LTO, parang oras. air condition, Yan, may naka-TV pa. Smiling partner ang mga staff, Pero may especially libre ang pa nga ning LTO dulce, chip. dumangon ako nagkakamali eh. Yes, sir. Yes. Igwa May kami- padulce, may pakape May pa. pakape. Kung nagugutom ka, lumaw ka sa iyang opisina, may Alam mamon mo, ka. kung nagdadangog ining mga opisinang iba dyan, gayahin nyo ang LTO. Ang sa indang mga kliyente, pigpapadaba, pigsisirban. Ini ang tunay na public service. Yes. And aside kan partner, kung mababasa mo itong mga comments from the clients, mailing mo talaga duman na di kami nadipisilan, magayon niya ang accommodation, services, and the staffs. Opo. Chip, salamat na maray po sa pagbisita digdi sa programa na maipaliwanag ining sa indong mga magagayon na programa. Maraming salamat po LTO Chief Feli Mendoza. Maraming salamat sa imong panahon and oras, mabuhay tabi ka mo. Okay. Thank you, Ma'am Remy and Sir Joshua sa panahon na tinao sa Samuya. Okay. Opo. Mga tugang, sa Samuya pong pagbabalik, pupunanta na naman ang mga pagtaunin ayuda, pagtabang, digdi po sa programang Tabang Ora Mismo.